มีคำถามไหมครับเชิญครับเชิญท่านรองอธิบดีครับผมขออนุญาตอธิบายนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่าการโคลนนิ่งซิมที่จะโทรเนี่ยง่ายมากก็คือไปที่ร้านแล้วก็บอกเขาเราเบอร์นี้เขาทำแป๊บเดียวทำได้แต่ว่าถ้าคนอื่นจะทำเนี่ยยากมากนะครับเพราะว่าถ้ามันง่ายแล้วเนี่ยไอ้บริษัท ASD Tag มันเจ๊งไปแล้วเราอยากใช้เบอร์ไหนแล้วก็ไปทำเขาแล้วก็โทรเอาคนอื่นจ่ายตังค์หมดอะไรเงี้ยประมาณนี้เนี่ยครับเพราะนั้นหมายความว่าทางบิสเนสเนี่ยเขาก็ต้องป้องกันเขาเต็มที่อยู่แต่การที่จะแอบโทรกันได้เนี่ยมีอีกอันหนึ่งก็คือที่ผมเห็นว่าก็คือใช้พวกโปรแกรม Skype หรือโปรแกรมต่างๆเนี่ยที่เขาหลอกกันทุกวันนี้นะครับที่ว่าโทรมาจาก DSI นะคะขอให้โอนเงินด่วนนะครับไม่เบอร์ 02831 อะไรเงี้ยคือมันโชว์เบอร์ได้จะโชว์เบอร์ไหนก็ได้แล้วแต่โปรแกรมจะเขียนมันโชว์ได้แต่ข้อเท็จจริงที่มันวิ่งไปตามสายจริงๆอ่ะมันไม่ใช่มันใช้เบอร์อย่างอื่นโทรนะครับและกรณีที่มันโทรเนี่ยมันต้องมีเบอร์เขาเรียกเบอร์อีมี่IMEI อะไรเนี่ยนะครับอีมี่เนี่ยคือเบอร์ประจำเครื่องแล้วต้องเบอร์ประจำซิมอีกอันหนึ่งมันหมุนมาโทรไปไหนมันต้องไปคู่กันอย่างเงี้ยครับเดินไปไหนเราทุกวันนี้เดินไปไหนก็มันก็จะตามเบอร์เงี้ยไปตามเสาอากาศต่างๆและเสาอากาศต่างๆมันก็จะผัดกันว่าอยู่ตรงนี้เสานี้รับแรงเอาเสานั้นรับผิดชอบไปพอเดินไปหน่อยขับรถไปหน่อยเอาเสานั้นรับเสานั้นรับเสานั้นรับอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะอ้างว่าโดนแฮกโดนอะไรเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าโดนแฮกโดยขโมยซิมไปโดยไปอ้างที่บริษัทตามห้างต่างๆนะครับว่าขอผมเป็นเจ้าของนี่ครับเอาโชว์บัตรปลอมโชว์บัตรอะไรให้จนได้ซิมมาแล้วแต่ถ้าได้ซิมมาแล้วได้ซิมเก่ายกเลิกนะครับแต่ถ้าวันอื่นก็ยังโทรต่อเนี่ยแสดงว่าคุณไอ้ซิมตัวนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการโกงได้นะครับมีการหลอกลวงได้เนี่ยไอ้ซิมตัวนั้นเนี่ยมันทิ้งน้ำไม่ได้เลยเพราะว่าใช้ไม่ได้แล้วเพราะมันมีเบอร์ซิมกับไอ้ตัวฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นผมว่าก็คงจะไม่ได้นะครับอันนี้ประเด็นนี้นะครับแต่นี่ขออนุญาตเรียนถามคุณโอวี่อันหนึ่งก็คือว่าเรื่องของ Encase นะครับโปรแกรมเท่าที่รู้ก็คือของเราใช้ Encase นะครับ FTK ก็ใช้อยู่ได้ข่าวว่าทางศาลสหรัฐหรือทางอัยการหรือศาลเนี่ยนะครับยอมรับ Encase เป็นเครื่องมือที่ใช้พิสูจน์ในศาลเนี่ยโดยไม่ต้องมานำสืบได้แล้วว่าสืบยังไงนะครับเพราะว่ามันสามารถจะกู้ไอ้ข้อมูลอย่างที่ว่าเนี่ยลบไปแล้วกู้มาได้ใหม่ซึ่งทำได้ถึงแม้ฟอร์แมตไปแล้ว7 ครั้งก็ยังกู้ได้นะครับซึ่งของ DSI ทางตำรวจหลายๆหน่วยก็ใช้กันอยู่นะครับโปรแกรม Encase นี่อยากจะถามว่าอธิบายนิดนะอะไรเคสของคุณเนี่ยโปรแกรม Encase ครับที่เขาว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ENCASE นะครับชื่อโปรแกรม Encase เป็นโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับกู้ข้อมูลคือถ้าเกิดสมมติว่ามีอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับหลายๆคดีที่เราทำคือเราไปยึดเครื่องมาปุ๊บเราก็ copy ข้อมูลมาแล้วเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยวิ่งหาตัวที่เขาลบไปแล้วแล้วก็กู้กลับคืนมาเขาลบไปแล้วลบอีกลบแล้วลบอีกฟอร์แมตแล้วพอเป็นอีกไม่เกิน7 ครั้งนะครับอย่าไปบอกโจรมันถ้า8 ครั้งเนี่ยหมดสิทธิ์แล้วคือแต่ไม่รู้ทำยังไงไม่ได้แล้วกันมันทำออกมาได้นะครับแล้วก็พอออกมาแล้วเนี่ยมันก็สามารถกู้ได้พอกู้ได้เสร็จปุ๊บมันก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะไอ้โปรแกรมไอ้ไฟล์บิลอะไรที่เขาลบไปแล้วเนี่ยนะมันสามารถกู้กับของเก่าคืนมาได้เลยพอกู้มาแล้วเนี่ยอยากจะเรียนถามว่าศาลสหรัฐเนี่ยยอมรับโปรแกรม Encase เป็นคล้ายๆว่ายอมรับมาตรฐานไหมถ้าเจ้าที่ใช้โปรแกรมนี้ทำแล้วถือว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเชื่อถือได้เลยไหมนะครับVery good question. As I said, there are 2 primary forensic pieces of software, Encase and FTK. These are competitors. Now, I can tell you that our courts accept both Encase and FTK. Most law enforcement will use both pieces or have both the pieces of software. It's just their depending on the agency will depend on whether they prefer Encase or prefer FTK. Encase has a very good marketing campaign that says we've been approved in court, but it's not really proper or truthful what they're saying. They're saying we're approved in court,
No, they have been approved in court. Same with in-case, same with FTK. All of them have been approved for use in court, and the courts accept them all. The courts are now going back to, do you have a copy of the forensic image? Is it validated with the hash, right? And everything that you do on that forensic image, can you verify it back to the original? So if you find a piece of information, can you verify that it comes back to that original piece? So the thing to remember is neither in-case or FTK right now is truly better. In-case cannot do anything that FTK cannot do, and FTK cannot do anything that in-case cannot do. It's a matter of technique. I can tell you that the primary tool of the FBI is FTK. Access data is FTK. The primary tool of the U.S. Secret Service is in-case. So it doesn't really, neither tool is better. I have a personal preference. I like FTK because I can do things with FTK with 1 or 2 processes that I have to take 5 or 6 processes or steps in case. So it just depends. But depending on what you're looking at, the print spools that I was just showing you, in case finds the print spools easier than FTK. FTK finds files easier. It indexes everything, finds things instantaneous. So, and with respect to the 7-time overwriting or formatting, that is now, as the hard drives have gotten more and more dense, unfortunately, now it's down to 1 time. It used to be they could overwrite something 7 times and you could recover that information, but that's not true anymore. Now, if they simply overwrite data 1 time, that's it. And the reason why is, the actual reason why that it used to be 7 times is the density of hard drives have increased so much. It used to be the way, I don't want to get too terribly technical, but the way that hard drives actually save data is on the hard drive itself, there are positive or negatively charged ions. Now, in the old hard drives, those positively or negatively charged ions were spread throughout the disk in a horizontal fashion. So all the ions were horizontal. And what would happen is when you save data on a hard drive, and I know this is going way technical for the end of the day, but everything, you've heard the term everything is binary on a hard drive, or everything is binary, it's either a 1 or a 0 when it goes across the internet, when it's saved on a hard drive. What that 1 or 0 is nothing more than a positively or negatively charged ion. That's what makes it binary. And in the old days, where hard drives used to have the electrons or the ions in a horizontal fashion, we could actually measure with an electron microscope the distance from the end of the electrons, and we could tell the polarity, whether it was previously positively or negatively charged back 7 times. And that's how they could overwrite something 7 times, and we could still go back and find out what that was. That was called a technique called shadowing, and it could only be done with an electron microscope. Now, instead of the electrons being horizontal, they're now vertical, and they're stacked side by side. So now it's impossible for us to do shadowing anymore. We can only tell 1 overwrite. So, no, that's good. You know, I'd like to address the question a little bit in terms of how the courts view FTK and NCASE. Those programs can say we're accepted in court, and they are,
but I think it's important, especially for the judges here, to realize the process through which we admit that evidence in court. We don't say, judge and jurors, this is N case, this is from N case, so it's good, you can believe it. That doesn't happen at all. Instead, we call the agent who did the examination as the witness. So let's say that that was Special Agent Carroll. I will ask him about his experience as an agent and about his experience in forensic examinations. And then I'll ask him a little bit about, let's say he used N-case. I'll ask him a little bit about how N-case works generally, how he's been trained to use it, the possibility for making mistakes or for the program causing errors. And remember, I'm presenting this in our system not only to a judge, but to 12 members of the jury who are just members of the public. And we always assume, as prosecutors, that the judge and the jurors don't have any special computer knowledge. They probably have used one, but we are explaining from the beginning what this means. So we keep it very basic, and we tell the agents to speak very simply about what they're doing. And then we'll get to the computer at hand. I'm showing you this computer, what is this? And the agent will say, that's a computer that I analyzed in this case. How did you get that computer? Well, I got that computer from Special Agent Smith. She's the one who seized it out of the house. And I will have called Special Agent Smith as a witness, and she will explain how she seized it and gave it to Special Agent Carroll. And then Special Agent Carroll will say, here's what I did. I ran the N-case program. Here's exactly what I did to run the program. And here are the results I got. And here's what those results mean. So it's very much a process of spelling it out for the court. Again, those programs can say we've been admitted in court, but all that means is courts in the past have found that to be okay evidence. But it's up to us every time to establish to that particular judge and that particular jury that this evidence is reliable. ขอบคุณครับคุณโมนิก้าก็เวลาก็คงจะกระชับเข้ามาแล้วก็เพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงกับฝ่ายผู้จัดนะครับความจริงเนี่ยคุณโอวีเนี่ยยังมีอะไรที่จะพูดอีกเยอะนะแต่ว่าก็น่าเห็นใจที่ท่านเพิ่งมาถึงประเทศไทยเมื่อคืนนี้เองนะครับก่อนจะถึงโรงแรมก็ตี 2นะครับแล้วก็มาพูดให้เราฟังแต่เช้านะครับแต่ที่ท่านพูดมาเนี่ยน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่พวกที่เราฟังนี่ก็เป็นนักกฎหมายนะครับก็คงจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปพอสมควรนะครับแล้วก็มีนักเทคโนโลยีมาด้วยนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์ของท่านและทางสำนักงานศาลก็มีโปรแกรมที่จะจัดต่อไปในรู้สึกต้นเดือนธันวานะครับเชิญท่านธิดารัตน์นะครับค่ะต้องขอบพระคุณท่านวิทยากรนะคะสำหรับโครงการหน้าก็จะจัดในเดือนธันวาคมนะคะในวันที่1และ2ธันวานะคะแล้วสำหรับแฟนคลับคุณโอวีนะคะเมื่อสักครู่ได้คุยกับทางวิทยากรคุณโอวีก็บอกว่าตอนนี้มาเมืองไทย2ครั้งเริ่มมีแฟนคลับนะคะท่านก็เลยบอกว่าสนใจจะมาเป็นครั้งที่3 4 5 6นะคะแต่ว่าอาจจะจัดให้ยาวกว่านี้แล้วก็อาจจะเป็นเซสชั่นที่เล็กลงนะคะจะเชิญท่านที่สนใจเกี่ยวกับพวก forensic evidence พวกนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะก็มาสัมมนากันอย่างเข้มข้นนะคะซึ่งก็คงต้องแล้วแต่ความกรุณาว่าจะว่างเดินทางมาเมืองไทย